Evet, merhabalar arkadaşlar. Nikon Coolpix S9 6 megapiksel fotoğraf makinemiz. Tabi her zaman dediğim gibi 6 megapiksel olması sizi aldatmasın. Mükemmel bir fotoğraf çekimi vardır. Ve cihazım mükemmel derecede de temiz bir cihazdır. Arkadaşlar 2 GB hafıza kartı, orijinal bataryası, şarj aleti, sıfır taşıma çantası ve aktarma kablosu ile beraber sorunsuz şekilde çalışan bir makinedir. Hemen şöyle bir flash göstereceğim. Netliği görüyorsunuz. Ciddidir. Ciddi oranda bir netliği var yani. Gördüğünüz gibi gayet seri, gayet şık ve güzel bir makine. Alacak kişi hayırlı olsun.